Ҫулсерен пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене оперӑпа балет театрӗнче чысларӗҫ. Николай Григорьев ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче 40 ҫул ытла тӑрӑшать. Хӑйӗн профессине ҫамрӑк чухнех суйласа илнӗ. Анчах ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем хушшинче яшсемпе хӗрсем ҫукпа пӗрех пулни канӑҫ памасть ӑна. Ку енӗпе патшалӑхӑн ытларах ӗҫлемелле тесе шутлать. Пирӗн патра ҫамрӑксем ӗҫлетӗр тесен лайӑх условисем пулмалла. Чтобы ӗҫлеме лайӑх пултӑр, вырӑнсем тӑхӑнмалли вырӑнсем пултӑр. Тӑхӑнса ҫӳреме и ӗҫ укҫи лайӑх пултӑр. Ҫынсен пурнӑҫӗ хӑтлӑрах пуласси ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен тивӗҫӗсене мӗнле пурнӑҫланинчен килет. Хӗллехи кунсенче ҫил-тӑман алхасать-и, шартлама сивӗ-и, юр ҫӑвать-и, вӗсем яланах ӗҫре. Водительсенчен те нумай килет. Виталий Тихонов, сӑмахран, ҫӳп-ҫап турттарать. Организаци нумаях пулмасть ҫӗнӗ автомашинӑсем туяннишӗн чунтан савӑнать. Ку машинсемпе ӗҫлеме нумай ҫӑмӑлрах. Ӗнтӗ управлени ҫӑмӑл ку машинсем ҫинче. Нумайрах мусор тиеме пулать. Ҫавӑнпа та мусор нумайрах илсе тухма пулать темелле ӗнтӗ, ну, объемпа шутласан. Вот. А то малтанхи вӑхӑтра пӗчӗкрех машинсемпе ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Нумай, ну, каҫчен ӗҫлеме лекетчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсене пурне те ҫитес уявпа саламларӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе, парнесемпе чысларӗ. Олесь Русакова, Евгений Анисимов, Республика.